Muy buenas tardes, compañeros ministros en el cuerpo místico de Cristo, nuestro Salvador. Muito boa tarde, companheiros ministros no corpo místico de Jesus Cristo, nosso Salvador. Hemos estado escuchando y viendo Estivemos escutando e vendo todas las cosas correspondientes a nuestro tiempo todas as coisas correspondentes ao nosso tempo y hemos estado viendo o entendiendo cómo Dios está obrando en medio de su iglesia e estivemos vendo como Deus tem operado no meio de sua igreja y también la bendición que tiene para los e judíos. também a bênção que tem para os judeus. Vamos a leer una escritura en Deuteronomio capítulo 29, verso 29, Vamos ler uma escritura em Deuteronômio, capítulo 29, versículo 29, donde dice: onde diz: las cosas secretas pertenecen a Jehová nuestro Dios, as coisas secretas pertencem ao Senhor nosso Deus, mas las reveladas son para nosotros y para nuestros hijos para siempre, porém as reveladas pertencem a nós e a nossos filhos para sempre, para que cumplamos todas las palabras de esta ley. para que cumpramos todas as palavras desta lei. Las cosas secretas, As coisas secretas ¿a quién pertenecen? a quem pertencem? A Dios. A Deus. Las reveladas, As reveladas a nosotros. a nós. Son para nosotros São para nós y para nuestros hijos, e para para nuestra familia, para nossa família, las que Dios revela. as que Deus revela. ¿Y cómo viene la revelación? E como vem a revelação? Porque no hará nada el Señor Jehová Porque não fará nada o Senhor sin que Jeová, antes revele sus secretos, sem antes revelar os seus segredos, los secretos de os Dios, segredos de Deus, porque los secretos, las cosas secretas son porque os segredos, as coisas secretas são de Dios, pertenecen a Dios, pertencem a Deus, y las reveladas e as reveladas para los hijos de los para hombres. os filhos dos homens. Y cuando Dios va a revelar sus secretos, E quando Deus vai revelar os seus segredos, los revela os revela a través de los profetas. através dos profetas. Porque no hará nada el Señor Jehová sin que antes revele sus secretos Porque não fará nada o Senhor Jeová sem que antes revele os seus segredos a sus siervos, sus a profetas. seus servos, seus profetas. Y de ahí pasa luego el pueblo E daí então passa ao povo, para que así tengan la revelación de Dios para que assim tenha então a revelação de Deus, que Dios les está dando que Deus está dando para ese tiempo. para esse tempo. El que revela Quem revela, cosas secretas. aquele Puede que tomar revela asiento si coisas quiere la secretas. bondad. Podem sentar, queiram ter a bondade. El que revela cosas secretas Aquele que revela as coisas secretas es el mismo é o Dios, próprio Deus, porque las cosas secretas pertenecen a Dios. porque as coisas secretas pertencem a ¿Y Deus. cómo lo hace? E como ele Por faz? medio de su espíritu, Através de seu espírito, a través de los profetas. através dos profetas. Las cosas secretas As coisas secretas pertenecen a Dios el Padre. pertencem a Deus o Pai. Siendo que Dios creó el ser humano a su imagen y semejanza, Sendo que Deus criou o ser humano à sua imagem e semelhança, Dios entonces es trino. Deus então é trino. Pero Dios es uno. Mas Deus é um. Pero en Él hay una Trinidad Mas nele há uma trindade, que quizás no ha sido bien comprendida por millones de estudiosos. que talvez não foi compreendido por milhões de estudiosos. Así como el ser humano es trino Assim como o ser humano é trino, y no ha sido comprendido por los grandes estudiosos tampoco. e tampouco Totalmente no ha sido comprendido. foi compreendido pelos grandes estudiosos, ainda não foi compreendido. Por cuanto Dios creó al ser humano a su imagen y semejanza, Porquanto Deus criou o ser humano à sua imagem e semelhança, y el ser humano tiene alma, espíritu y cuerpo, e o ser humano tem alma, espírito e corpo, Dios también es trino. Deus também é trino. Dios es Padre, Deus é Pai, Hijo Filho y Espíritu Santo. e Espírito Santo. Y ahora, E agora, los pensamientos del ser humano están en su alma, os pensamentos do ser humano estão em sua alma, que es su corazón. que é seu coração. El corazón tipifica el alma O coração tipifica a alma, y de ahí salen los pensamientos del ser humano. e daí saem os pensamentos do ser humano, Por medio del espíritu del ser humano, através do espírito do ser humano, y son pasados al cuerpo físico para ponerlos por obra. são passados ao corpo físico para colocá-los por obra. Pero ahora vean ustedes, Mas agora vejam,
es el alma de la persona é a alma da pessoa manifestándose en su espíritu, manifestando-se em seu espírito, el que obra quem a opera, través del cuerpo quem atua através do corpo para manifestarse para se manifestar en esta dimensión nesta dimensão y concretar, e concretizar, materializar materializar sus pensamientos. seus pensamentos. Y ahora E agora encontramos encontramos que Dios obra en esa misma forma. que Deus atua dessa mesma forma. Cristo dijo, el Padre que mora en mí, Cristo disse: o Pai que mora em Él mim, hace las obras. Ele faz as obras. Las estaba haciendo As estava fazendo a través de Jesús. através de Jesus. No eran obras de Jesús, Não eram obras de Jesus, eran obras del Padre eram obras do a Pai, través del hombre llamado Jesús. através do homem chamado Jesus. Ahora Dios Agora Deus moraba en Jesús. habitava em Jesus. Y también dice la Biblia E também diz a Bíblia que el Espíritu Santo moraba en que o Jesús. Espírito Santo habitava em Jesus. ¿Cómo se puede entender esto? Como é possível entender isto? El Dios eterno, O Deus el Padre, eterno, o Pai, moraba morava en el ángel del pacto, no anjo do pacto, que es su cuerpo angelical, que é seu corpo angelical, y con ese cuerpo angelical, e com esse corpo angelical, Dios, Deus, estando en ese cuerpo angelical, estando nesse corpo angelical, estaba también dentro del cuerpo de carne, estava também dentro Chamado do corpo Jesus. de carne chamado Jesus. y a través de ese cuerpo de carne, E através desse corpo de carne, los pensamientos de Dios, el Padre, os pensamentos de Deus, o Pai, pasaban al Espíritu Santo passavam o y del Espírito Espíritu Santo e do Espírito al Santo velo de carne ao véu de para carne materializarlos aquí en la tierra. para materializá-los aqui na terra. Él podía ver antes de materializarse en la tierra Ele podia ver antes de se materializar na terra todas esas cosas todas essas coisas en el mundo espiritual. no mundo espiritual, Porque las cosas que se ven porque as coisas son hechas que se veem de são las que feitas no se veían. das que não O se sea veem. que primero ocurren en otra dimensión Ou seja, que primeiro acontece em outra dimensão y después acá. e depois aqui. Al verlas en otra dimensión, Ao vê-las em outra dimensão, luego em seguida, hace la parte que tiene que hacer para que se materialicen aquí en la tierra. faz a parte que tem que ser feita para que se materializem aqui na terra. ¿Recuerdan, por ejemplo, al reverendo William Branham, Lembram, por exemplo, do reverendo William Branham, que veía antes de orar por algunas personas, que via antes de orar por algumas pessoas, por el discernimiento, todas las cosas de esa persona, pelo discernimento, todas as coisas dessa pessoa, y también si estaba paralítico, e também se estava paralítico, lo veía obteniendo su sanidad. o via obtendo sua cura. Y después E depois, él oraba por la persona ele orava pela y pessoa. eso se materializaba, lo que había visto en otra E dimensión. isso se materializava, o que ele tinha visto em outra dimensão. Por lo tanto, Portanto, las cosas que se ven as coisas que são son vistas, que se hechas de veem, las que no se veían. são feitas das que não se veem. La obra de Dios A obra de Deus es el pensamiento de Dios, é o pensamento de Deus, que es eterno. que é eterno. Todo lo que Dios ha de hacer Tudo que Deus fará está en la mente de Dios, está na mente de Deus. porque Él no es como algunas personas Porque ele não é como algumas pessoas que actúan que y atuam después dicen, e depois dizem: yo no pensé lo que iba a hacer. eu não pensei o que ia fazer. Es importante É importante mantener ese orden. manterem essa ordem. El pensamiento del alma O pensamento da alma pasa al espíritu passa ao espírito y del espíritu tiene que pasar al cuerpo. e do espírito tem que passar ao corpo. Pero algunas personas Mas algumas pessoas no mantienen ese orden não mantêm essa ordem o les pasa tan rápido ou passa tão rápido que ni se dan cuenta que nem se dão conta que hay que meditar un poco que é necessário meditar um pouco en lo que van a hacer no que vão fazer y examinarlo e examinar si está de acuerdo a la palabra de se Dios. está de acordo à palavra de Deus. Por eso dice, Por isso diz: examinad los espíritus examinai os espíritos, si son de Dios. se são de Deus. Porque si no son de Dios, Porque se não forem de Deus, lo van a guiar a hacer algo en contra del programa de Dios, o irão guiar em algo contra o programa de Deus, en contra de la palabra de Dios. contra a palavra de Deus. Ahora, Agora,
hablando del que revela las cosas ocultas falando o daquele secretas, que revela as coisas ocultas ou secretas, el cual es Dios, o qual é Deus, por medio de su Espíritu, através de seu Espírito, de edad en edad y de dispensación en dispensación, de era em era, e de dispensação em dispensação, tanto en el Antiguo Testamento como en el Nuevo Testamento, tanto no Antigo Testamento como no Novo Testamento, las ha revelado a los seres humanos as revelou aos seres humanos por medio de los profetas. através dos profetas. Por eso es que tenemos la Biblia. Por isso é que temos a Bíblia. Y gracias a Dios E graças a Deus que Él tiene un orden que Ele tem uma ordem para revelar a los seres humanos para revelar aos seres humanos sus os secretos. seus segredos. Mientras no son revelados, Enquanto não são revelados, los seres humanos lo que hacen es conjeturar os seres humanos o que fazem acerca é de esos conjecturar misterios. com respeito a esses mistérios. Pero se requiere Mas é necessário que Dios envíe un profeta que Deus envie um profeta para revelar las cosas correspondientes al tiempo en que las personas están viviendo. para revelar as coisas correspondentes ao tempo que as pessoas estão vivendo. Las cosas que Dios quiere revelar. As coisas que Deus quer revelar. Y ahora E agora, es el Espíritu Santo, esse Espírito Santo, el cual dijo Jesucristo, o qual disse Jesus que Cristo, nos enseñará todas las que cosas nos ensinará todas as coisas y dará testimonio acerca de Cristo. e dará testemunho a respeito de Cristo. Y el apóstol Pedro dice, E o apóstolo Pedro disse: los que han predicado el Evangelio por el Espíritu Santo. aqueles que pregaram o Evangelho pelo Espírito Santo. O sea, el Espíritu Santo en esas personas, Ou seja, o Espírito Santo nessas pessoas hablándole a la gente. falando ao povo. El que revela las cosas secretas Aquele que revela as coisas secretas es el Espíritu Santo. é o Espírito Santo. Pero para revelar a los seres Mas humanos, para revelar aos seres humanos, siempre tendrá un velo de carne sempre terá um véu de que carne, es llamado un profeta, que é chamado um profeta, al cual el pensamiento de Dios, o qual o pensamento de por Deus, medio del Espíritu Santo, através do Espírito Santo, les comunicado é comunicado al alma à alma y al espíritu de la persona. e ao espírito da pessoa. Y esa persona capta esa palabra E essa pessoa capta essa Revelada. palavra revelada. y por el Espíritu Santo mismo por el cual la capta, E pelo próprio Espírito Santo, pela qual ela capta, luego la habla esa palabra, em seguida ela fala essa palavra, ungido por el Espíritu Santo, ungido pelo Espírito y Santo. por consiguiente, E, consequentemente, eso es Dios, isso é Deus, hablando por medio de su Espíritu falando através de seu Espírito al mensajero, ao mensageiro, y luego por medio de su Espíritu, e depois através do a seu través del Espírito, mensajero, através do mensageiro, hablándole al pueblo. falando ao povo. Tan simple como eso. Tão simples assim. Ahora podemos ver que hubo cosas en el pasado Agora podemos ver que houveram coisas no passado que ni magos, ni sabios, ni divinos podían revelar. que nem magos, nem sábios, nem adivinhos puderam revelar. No le eran abiertos esos Esses misterios. mistérios não eram abertos, Pero en el tiempo de José, mas no tempo de José, hubo un hombre allí con las dos conciencias juntas, houve um homem ali com as duas consciências juntas, igual a su padre Jacob. igual ao seu pai Jacó. O sea que el ministerio profético Ou seja, que o ministério profético pasó de Jacob a José. passou de Jacó a José. De los demás Dos demais hijos de Jacob, filhos de Jacó, no se dice não se diz que eran profetas, que eram profetas. no se dice que tenían esas experiencias. Não diz que tinham essas experiências. Ahora, siendo el hijo primogénito a través de Raquel, Agora, ele sendo filho primogênito através de Raquel, con la cual él se había casado, com a qual ele tinha se casado, tenía la primogenitura, tinha a primogenitura. aunque ¿cuál fue Rubén? Mesmo qual foi Rubem, Nació primero que él, nasceu antes dele, pero por medio de la mujer amada con la cual se casó, mas através da mulher amada com a qual ele se José casou, era el primogénito. José era o primogênito. Y por consiguiente la bendición que le correspondía E, consequentemente, a bênção que lhe correspondia, no se la pudieron quitar. não puderam tirar Y dele. luego esa bendición pasó E, em seguida, essa bênção a passou los hijos de José. aos filhos de José. Y la parte más importante pasó a Efraín. E a parte mais importante passou a Efraim. Por eso en
Primera de Crónicas, capítulo 5, verso 1 en adelante, dice Por isso, em 1 de Crônicas, capítulo 5, versículo que 1, los diante derechos diz de la primogenitura que os direitos da primogenitura pertenecen a los hijos de José. pertencem aos filhos de José. Y por consiguiente, E, consequentemente, en esos derechos de la primogenitura nesses direitos à primogenitura, hay muchas cosas tan importantes tem muitas coisas tão importantes que sin la unión de las tribus perdidas de Israel que, sem a união das tribos perdidas de Israel con las otras dos tribus, com as outras duas tribos, no podrá ocurrir la restauración não poderá ocorrer a del restauração reino de David do reino de Davi con el pueblo hebreo. com o povo hebreu. Tan simple como eso. Tão simples assim. Pero para este tiempo final tenemos la promesa Mas para este tempo final temos a promessa de que estos misterios van a ser revelados al pueblo. de que esses mistérios serão revelados ao povo, Tanto a la iglesia del Señor Jesucristo tanto à igreja do Senhor como al Jesus pueblo Cristo, hebreo más adelante. como ao povo hebreu mais adiante, Para lo cual para o qual Dios tendrá un instrumento Deus será instrumento, a través del cual através do Dios, qual por medio de su Espíritu, Deus, através do estará seu Espírito, revelando esas cosas secretas, estará revelando essas coisas secretas, como el misterio del séptimo sello, como o mistério do sétimo selo, como el misterio de la redención, como o mistério da redenção, el misterio de la fe para el rapto, o mistério da fé para o rapto, el misterio de la resurrección de los muertos en o Cristo mistério da ressurreição dos mortos em Cristo y la transformación de los vivos en Cristo e transformação dos vivos em Cristo, y la edad correspondiente para ocurrir esas cosas. e a era correspondente para acontecer essas coisas. Estará revelando también Dios Deus também estará revelando el misterio del nombre nuevo. o mistério do nome novo. Eso será por medio del Espíritu Santo que Dios lo hará. Isso será através do Espírito Santo que Deus fará. O sea, por medio del ángel fuerte que desciende del cielo, Ou seja, através do anjo forte que desce do céu, el cual tendrá en la tierra un velo de carne, que terá na terra um véu de carne, al cual le revelará y a través del cual le hablará a su iglesia através do qual falará a sua igreja, y luego al pueblo hebreo. e em seguida ao povo hebreu. Por lo tanto, el que revela las cosas secretas Portanto, aquele que revela as coisas secretas estará en la tierra, estará na terra, que es Dios, que é Deus, por medio de su Espíritu, através de seu Espírito, por medio del ángel del pacto, através do anjo do que es pacto, Cristo, pois Cristo, porque Dios porque Deus es el que revela é quem revela. a Dios. Dios se revela a través de Cristo Deus se revela El através ángel de del Cristo, pacto. o anjo do pacto. en todos los tiempos. Ha sido así. Em todos os tempos tem sido assim. Usó velo de carne en el pasado, Usou véus de carne no passado. luego usó el velo de carne que él se creó para sí mismo, Em seguida usou o véu de carne que ele criou para si mesmo. y luego ha usado los velos de carne, E em seguida tem usado véus de carne. apóstoles Apóstolos y diferentes mensajeros de la iglesia. e diferentes mensageiros da igreja. Para este tiempo final, el que revela las cosas secretas, Para este tempo final, aquele que revela as coisas para secretas, revelar las cosas secretas para revelar as coisas correspondientes a nuestro secretas, tiempo, correspondentes a nosso tempo. el misterio más grande de todos, que será el séptimo sello, O maior mistério de todos, que será o sétimo selo, o sea, la venida del Señor para el día ou postrero, seja, a vinda do Senhor por para o el cual hubo último dia, silencio en el cielo como por media hora, pelo qual houve silêncio no céu como por meia hora, tendrá un velo de carne en la tierra, terá um véu de carne na terra. un hombre con las dos conciencias juntas, Homem com as duas consciências juntas, al cual vendrán los pensamientos ao divinos qual virão os pensamentos divinos por medio del Espíritu. através do Espírito. Él los captará Ele os captará y los hablará ungido por el Espíritu Santo, e os usará ungido pelo Espírito Santo, lo hablará o falará a la edad correspondiente a este tiempo a era y correspondente a el este pueblo tempo, correspondiente a este tiempo. e o povo correspondente a este Porque en tempo. el Nuevo Testamento todas las cosas Dios las hace en su cuerpo místico de creyentes. Porque no Novo Testamento Deus faz todas as coisas através de seu corpo místico de crentes. Y todas las cosas que están prometidas que serán realizadas por Cristo E todas as coisas que estão prometidas que serão realizadas por Cristo serán realizadas serão por realizadas medio del Espíritu Santo através do Espírito Santo, a través de velos de carne. através de véus de carne.
Él ha dicho que habrá una carpa catedral. Ele disse que haverá uma carpa Por lo catedral. tanto, habrá personas Portanto, terá que pessoas estarán ungidas sobre el Espíritu de Dios, que estarão ungidas sob o junto Espírito al de Deus, instrumento que Dios tenga para el día postrero, com o instrumento que Deus que tiver para estarán eles, trabajando en e ese proyecto estarão trabalhando nesse projeto para que se haga realidad. para que se torne realidade. Eso será la obra del Espíritu Santo, Isso será a obra do Espírito usando Santo, velos de carne usando véus de para carne, cumplir lo que Él ha prometido. para cumprir o que ele prometeu. Y así son todas las demás cosas. E essas são todas as demais coisas. Dios obrando Deus atuando por medio de su iglesia y através en su de sua iglesia, igreja e em sua igreja, usando los instrumentos usando os instrumentos que Él tendrá para este tiempo final, que ele terá para esse tempo como final, hizo en edades como pasadas. fez em eras passadas. El que revela cosas secretas. Aquele que revela coisas secretas. Hemos visto que es Dios, Vimos que é Deus, las cosas secretas suyas, as suas coisas secretas. y lo hace por medio de su E o Espíritu, faz através de seu Espírito, que es su cuerpo que angelical, é seu corpo angelical, que es Cristo en su cuerpo que é angelical. Cristo em seu corpo angelical. Esa teofanía que aparecía en el Antiguo Testamento Essa teofonia que aparecia no Antigo Testamento y que siempre las personas que lo veían, e que sempre as pessoas que veían esa teofanía, viam essa teofonia decían que era Dios. diziam que era Deus. Ese era Dios en su cuerpo angelical. Era Deus em seu corpo angelical. Y luego se hizo carne y habitó en medio del pueblo hebreo. E em seguida se fez carne e habitou no meio do povo hebreu. Pues ese ángel del pacto Pois esse anjo do pacto, o ángel de Dios ou anjo de Deus, es nada menos que el cuerpo angelical de é Dios, nada menos do que o corpo angelical de que Deus, también ha sido llamado el verbo que era con Dios, que também foi chamado verbo E que era estava Deus. com Deus e era Deus, el cual creó todas las que cosas. criou todas as coisas. Y ahora E agora, dice la Escritura diz a Escritura, que en él está la vida. que nele estava a vida. Y por consiguiente todas las cosas que tienen que venir a vida E, consequentemente, todas as coisas que vienen a vir à través vida de él, del vêm- verbo. vêm através dele, do verbo. Porque en él Porque nele fueron creadas foram todas las cosas. criadas todas as coisas. Y a través de él tienen que venir a manifestación. E através dele tem que vir a manifestação. Y para que se materialicen aquí en la tierra, E para que se materialize aqui na Terra, tienen que ser captadas por un hombre con las dos conciencias juntas tem que ser captadas por um homem com as duas consciências juntas. y luego hablarlas. E em seguida falá-las. Y eso es la palabra creadora de Dios siendo hablada. E isso é a palavra criadora de Deus sendo falada. Eso es palabra de Dios. Isso é palavra de Deus. Ese es el alimento espiritual para el alma de los creyentes. Esse é o alimento espiritual para a alma dos crentes. Porque no solamente de pan vive el hombre, Porque não somente de pão sino viverá de o homem, toda palabra mas de toda palavra que sale de la boca de que Dios. sai da boca de Deus. La boca de Dios en la tierra A boca de Deus na terra son los profetas de Dios. são os profetas de Deus. Dios dijo a Moisés Deus disse a Moisés que pondría su palabra en la boca del profeta que él enviaría. que colocaria sua palavra na boca do profeta que ele enviaria. Deuteronomio capítulo 18, versos 15 al 19. Deuteronômio capítulo 18, versículo 15 ao 19. Y él hablará todo lo que yo le mandare. E ele falará tudo que eu lhe ordenar. Y por consiguiente eso que hable será así, dice el E, Señor. consequentemente, isso que ele falar será o assim diz o Senhor. Aún con el profeta y mensajero Moisés, Ainda com o profeta e mensageiro Moisés, Dios le dice Deus lhe disse, en el capítulo 4 del Éxodo, no capítulo 4 de Êxodo, verso 10 en adelante, versículo 10 em diante. entonces dijo Moisés a Jehová: Então disse Moisés ao Senhor, ay Señor, Senhor, nunca he sido hombre de fácil palabra, ni antes ni desde que tú hablas a tu siervo, eu nunca fui eloquente, nem antes nem depois que falaste a teu servo, porque soy tardo en el habla y torpe de lengua. sou pesado de boca e pesado de língua. Jehová le respondió: Disse-lhe o Senhor, ¿quién dio la boca al hombre? quem fez a boca do homem? ¿O quién hizo al mudo y al sordo, al que ve y al ciego? Ou quem fez o mudo, ou o surdo, ou o que vê, ou o cego? No soy yo, Jehová. Não sou eu, o Senhor? Ahora pues, ve,
y yo estaré con tu boca y te enseñaré lo que hayas de hablar. Vai, pois, agora, eu serei com a tua boca e te ensinarei o que has de falar. Moisés iba a hablar Moisés falaria, lo que Dios le dijera. iria falar o que Deus lhe dissesse. Dios iba a estar con la boca de Moisés. Deus iria estar com a boca de Moisés. Por consiguiente, Dios iba a estar hablando a través de Moisés. Consequentemente, Deus estaria falando através de Moisés. Entonces y él dijo, ay, Señor, envía, te ruego, por medio del que debes enviar. Ele, porém, disse, Senhor, envia aquele que há de enviar. ¿Y a quién debía enviar a Dios? E quem Deus devia enviar? A un profeta, Profeta. un hombre con las dos conciencias juntas. Homem com as duas consciências. Y tenía que ser un profeta dispensacional. E tinha que ser profeta dispensacional. Y ahora ese hombre E agora esse homem era Moisés. era Moisés. Y Moisés le está pidiendo a Dios que envíe por el hombre que debe enviar, E agora Moisés está dizendo que envie pelo homem que tem que enviar. pensando en su hermano Aarón, Pensando em seu irmão Arão, que sabía hablar bien. que sabia falar bem. Pero no es si la persona habla bien o no. Mas não é se a pessoa fala ou não fala bem. Tiene que ser Tem que ser el instrumento determinado o predestinado por Dios, instrumento determinado, con las dos predestinado por conciencias Deus, juntas, com as duas consciências para juntas, escuchar de Dios. para escutar Mire, de está Deus. escuchando de Dios. Veja, está escutando de Dios le Deus. está hablando Deus está falando. y todavía no se da cuenta completamente E ainda não percebe completamente que Él es el instrumento de Dios. que ele é um instrumento de Deus. O estaba muy asustado Ou estava muito assustado por la responsabilidad tan grande pela responsabilidade tão grande que tenía que tinha. y saber que el pueblo E saber que o povo no era muy obediente. não era muito obediente. Era un pueblo Era um povo con problemas com problemas y también e também un poco problemático, um pouco problemático. porque cuando trató de defender a un hebreo Porque quando tratou de defender um hebreu de un egipcio que lo estaba maltratando de um egípcio que estava maltratando y se le fue la mano e y foi na mató mão al egipcio, e matou o egípcio. después cuando vuelve en Depois, otro momento quando volta em outro momento parecido, parecido, trata de poner la paz, era un pacificador, trata de colocar a paz, era um pacificador. trata de poner la paz entre dos hebreos, Trata de colocar a paz entre dois hebreus. no le iba a tirar la uno y a defender al otro, Não iria criticar um e defender o outro. trata de poner la paz entre ellos Trata de colocar a paz entre eles. y uno de ellos, E um deles, el que era grosero, aquele que era grosseiro, malcriado mal criado y malagradecido e mal agradecido, y que está tratando mal a su hermano hebreo, e que está tratando mal o seu irmão hebreu. le dice, ¿quién te ha puesto a ti por juez? Quem te colocou por juiz? ¿Quieres matarme como mataste al egipcio? Quer me matar como matou o egípcio? Y corrió la noticia E correu a notícia. y llegó hasta oídos del E faraón. chegou até o ouvido do faraó. Y entonces faraón Então o faraó trató de tomar preso a Moisés tratou de prender Para Moisés matarlo. para matá-lo. y tuvo que Moisés huir, ya siendo un anciano de 40 E años. Moisés teve que fugir já sendo ancião Oh. de 40 anos. Aunque en aquel tiempo no era un anciano. Mesmo que naquele tempo não era um ancião. Es en este tiempo que hay personas de 40 años Nesse tempo é que tem pessoas de 40 anos que se sienten viejos que se sentem velhas y ya hasta actúan como ancianos. e até atuam como velhos, anciãos. Pero Moisés era un hombre fuerte Mas Moisés era um homem forte. y quería la liberación del pueblo. Queria a liberação do povo. Pero ahora vean, Mas agora vejam, en vez de ayudar a Moisés, ao invés de ajudar Moisés, lo desayudaron. o atrapalharam. Ese es igual É igual. que cuando una persona É como quando uma pessoa ve cosas que colocan en internet negativas en contra de otra vê coisas que colocam coisas negativas contra outra pessoa, y entonces llama a otras personas, e então chamam outras pessoas, corre la noticia para otras personas contam a notícia para outras y le pessoas dice, entra a tal página e dizem, entre tal página y na mira internet todo lo que están diciendo en contra de tal persona. e vejam o que
estão dizendo contra tal pessoa. y llama muchas amistades E chamam muitos amigos. y esa página se convierte en la página principal. E essa página se converte numa página principal. Y cuando ponen el nombre de esa persona, E quando coloca o nome dessa pessoa, la primera página que aparece es a esa. primeira página que aparece é essa. Todo lo negativo que habla en contra. Tudo negativo que falam contra. Y eso le hace daño a esa persona. E isso causa dano a essa pessoa. La ignorancia A ignorância no libra de responsabilidad a la persona. não livra de responsabilidade a pessoa. Los ignorantes son tontos Os ignorantes são tontos. y los tontos no tienen promesa de bendición. E os tontos não têm promessa de bênção. Mire la mujer de Lot. Veja a mulher de Ló. Dios le había dicho que no miraran hacia atrás Deus havia dito que não olhasse. y ella miró. E ela olhou. Eso no le excluyó de responsabilidad. Isso não a excluiu da responsabilidade. Dios no tenía que decirle qué le iba a pasar si miraba. Deus não tinha que dizer o que aconteceria se ela olhasse. Cuando Dios dice algo, Quando Deus diz algo, explique lo que va a pasar o no, explicando ou não o que vai acontecer, va a pasar. vai acontecer. A Adán le había explicado que si comía del árbol de ciencia del bien y del mal, moriría. Para Adão explicou que se comesse da árvore da ciência do bem e do mal, morreria. Pero no se lo explicó a Eva. Mas não explicou a Eva. Fue Adán después el que se lo explicó a ella. Foi Adão depois que explicou a Eva. Porque a Dios se le explicó a Adán Porque Deus explicou a Adão cuando Adán estaba en su cuerpo angelical. quando Adão estava em seu corpo angelical. Vamos a ver aquí. Si no es así, entonces lo hablamos. Vamos ver então se é assim. O si no es así, ya tenía el cuerpo físico. Vamos a ver. Se não é assim, se já tinha o corpo físico. Vamos Capítulo 2, verso 7 en adelante. Dice: Capítulo 2, versículo Entonces 7. Jehová Dios formó al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz aliento de vida, y fue el hombre un ser viviente. Formou o Senhor Deus o homem do pó da terra e soprou-lhe nas narinas o fôlego da vida, e o homem tornou-se alma vivente. Ya Já vemos que está en el cuerpo físico. vemos que está no corpo físico. Y ahora, y Jehová Dios plantó un huerto en Edén al oriente, Ora, plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, ao oriente, y puso allí al hombre que había formado. e pôs ali o homem que tinha formado. Y Jehová Dios hizo nacer de la tierra todo árbol delicioso a la vista y bueno para comer. O Senhor Deus fez brotar da terra toda espécie de árvores agradáveis à vista e boas para a comida. También el árbol de la vida en medio del huerto y el árbol de la ciencia del bien y del mal. Bem como a árvore da vida no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Y ahora pasamos al verso 15. E agora passamos ao versículo 15. Tomó pues Jehová Dios al hombre y lo puso en el huerto de Edén para que lo labrara y lo guardase. O Senhor Deus tomou o homem e o pôs no jardim do Éden para o lavrar e o guardar. Y mandó Jehová Dios al hombre diciendo: De todo árbol del huerto podrás comer, Ordenou o Senhor Deus ao homem, dizendo: De toda árvore do jardim comerás livremente. Esa era la dieta para el ser humano, Essa era a dieta para o ser humano. vegetariana, Vegetariana. dieta vegetariana. Dieta vegetariana. Mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, Mas a árvore do conhecimento do bem e do mal, dela não comerás. porque el día que del comieres ciertamente morirás. Pois no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Y todavía Eva no estaba en cuerpo físico, E Eva ainda não estava no corpo físico. estaba en Adán. Estava em Adão. Y dijo Jehová Dios: E disse o Senhor Deus: No es bueno que el hombre esté solo, Não é bom que o homem esteja só. le haré ayuda idónea para él. Farei uma ajuda idônea que lhe corresponda. Jehová Dios formó pues de la tierra toda bestia del campo y toda ave de los cielos, y las trajo a Adán para que viese cómo las había de llamar, y todo lo que Adán llamó a los animales vivientes, ese es su nombre. Havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra todos os animais do campo e todas as aves do céu, trouxe-os ao homem,
para ver como lhe chamaria. E tudo que o homem chamou a todo ser vivente, isso foi o seu nome. Y puso Adán nombre a toda bestia y ave de los cielos y a todo ganado del campo. Assim o homem deu nome a todos os animais domésticos, às aves do céu e a todos os animais do campo. Mas para Adán no se halló ayuda idónea para él. Mas para o homem não se encontrava ajuda idônea que lhe correspondesse. Entonces Jehová Dios hizo caer sueño profundo sobre Adán y mientras éste dormía, tomó una de sus costillas y cerró la carne en su lugar. Então fez o Senhor Deus cair um sono pesado sobre o homem. Este adormeceu, tomou então uma das suas costelas e fechou a carne em seu lugar. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre, hizo una mujer y la trajo al hombre. Então da costela que o Senhor Deus tomou do homem, formou a mulher e a trouxe ao homem. Dijo entonces Adán: Então disse Adão: esto es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne. esta é agora osso dos meus ossos e carne de minha carne. Esta será llamada varona porque del varón fue tomada. Ela será chamada mulher, pois do homem foi tomada. Por tanto, dejará el hombre por tanto dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer y serán una sola carne. Portanto, deixará o homem a seu pai e sua mãe e unir-se-á à sua mulher, e serão os dois uma só carne. Aquí tenemos Aqui temos el relato bíblico o relato bíblico de cómo Adán primero estaba en otra dimensión, o sea, en cuerpo angelical, de como Adão estava primeiro em outra dimensão, ou seja, em seu corpo angelical. y luego Dios le crea del polvo de la tierra un cuerpo de carne, Em seguida, Deus cria para ele um corpo do pó da terra, um corpo de carne. y en Adán pues estaba Eva. E então em Adão, pois, estava Eva. Y estando así en esa condición, E estando assim nessa condição, siendo varón y hembra, sendo varão, e Dios le mulher, dice que no coma del árbol de la ciencia del bien y del mal. Deus diz que não coma da árvore da ciência do bem e do Y mal. luego cuando ya saca de Adán, parte de Adán y hace una compañera para Adán, E já quando tira uma parte de Adão e faz uma companheira para Adão, tiene que ser Adán el que le enseñe a ella estas cosas. tem que ser Adão quem ensina a ela essas coisas. Así como el segundo Adán Assim como o segundo Adão es el que le enseña a su iglesia é quem ensina a sua igreja todas las cosas que Dios ha hablado, que Dios ha pensado y se las ha dicho a él. todas as coisas que Deus pensou, todas as coisas que Deus falou e que disse a ele. Por eso dice Cristo cuando habla de enviar el Espíritu Santo, Por isso Cristo fala quando falou de enviar o Espírito Santo, dice que será enviado en su nombre. diz que será enviado em seu nome. Y también él dice E também ele diz que el Espíritu Santo que o Espírito Santo revelará todas las cosas. revelará todas as coisas. Él dice Ele diz el Espíritu de verdad. o Espírito da verdade. Él les revelará, les enseñará todas las cosas. Ele revelará, vos ensinará todas as coisas. Dice, tomará de lo mío y os lo hará saber. Diz, tomará do que é meu e vou-lo-á de anunciar. Les dije, tomará de lo mío, Diz, tomará do que é meu, porque todo lo que tiene el Padre es mío. porque tudo que o Pai tem é meu. Todas las cosas del Padre pasan a el Hijo, Todas as coisas do Pai passam ao Filho, que es Cristo en su cuerpo que é angelical. Cristo em seu corpo angelical. Y luego por el Espíritu Santo, E em seguida pelo Espírito Cristo en el Espíritu Santo, Cristo em Espírito la Santo revela a revela, al pueblo. revela ao povo. Eso es lo que está diciendo de edad en edad Isso é o que está dizendo de era em era, en medio de su iglesia. no meio de sua igreja. Por eso Dios, por medio de su Espíritu, Por isso Deus, através de seu Espírito, revela al mensajero el mensaje para esa edad, revela ao mensageiro a mensagem para essa era. y luego ese mensajero ungido por el Espíritu Santo E em seguida esse mensageiro ungido pelo Espírito habla Santo ese mensaje al pueblo. fala essa mensagem ao povo. Son llamados los escogidos de esa edad São chamados y escolhidos sellados dessa en el era reino de e Dios. selados no reino de Deus. Están escuchando Estão escutando lo que el Espíritu Santo está hablando a la iglesia, o que o Espírito Santo está falando à igreja, a las iglesias às de igrejas, edad en edad,
El Espíritu Santo les habla De era em era, o Espírito Santo por les medio del fala, mensajero de cada edad através do mensageiro de y cada llame era. junto a los escogidos E chame juntos os escolhidos de cada edad. de cada era. Eso es estar escuchando Isso é estar escutando en cada edad la voz del Espíritu Santo. em cada era a voz do Espírito Santo. Así es para nuestro tiempo también, Assim é para o nosso tempo, para la edad de la piedra angular, para a era da pedra porque angular. Dios no cambia su forma de revelarse. Porque Deus não muda sua forma de se revelar. Él sigue orando en la misma forma, Ele segue atuando da mesma porque forma. no agrada al Señor Porque não fará sin que nada revele Senhor, sus secretos a sus siervos, sus profetas. sem antes revelar os seus segredos a seus servos, seus profetas. Él es el que revela las cosas secretas Ele é quem revela as coisas Del secretas Padre. do Pai. y luego las revela al pueblo E em seguida revela ao povo, por medio del mensajero del tiempo en que el pueblo está viviendo. através do mensageiro, no tempo que o povo está vivendo. Esa es la forma de Dios. Essa é a forma de Deus. No podemos alterar Não podemos alterar la forma de Dios revelarse al pueblo. a forma de Deus se revelar ao povo. El que trata de alterar esa forma, Quem trata de alterar essa forma, entonces va a estar hablando al pueblo então vai estar sus falando propios ao pensamientos povo seus próprios pensamentos. y altera, le añade o le quita a la palabra de E Dios. altera, acrescenta ou tira da palavra de Deus. Y se convierte en un anticristo, E se converte num anticristo, en un falso profeta. num falso profeta. Tan sencillo como eso. Tão simples assim. Un falso ungido. Falso ungido. El que revela cosas secretas. Aquele que revela as coisas En secretas. el tiempo de José, No tempo de José, en el tiempo de Daniel no tempo de Daniel y en otros tiempos, e em outros tempos, encontramos esa misma forma. encontramos essa mesma forma. Dios por medio de su espíritu, el ángel del pacto, Deus, através do seu Espírito, anjo do pacto, revelando las cosas secretas revelando as coisas secretas al profeta correspondiente a cada tiempo. ao profeta correspondente a cada tempo. Y a través de él, E através dele, revelándolas al pueblo, revelando-as ao povo, revelándolas como al rey, revelando-as como al rei, faraón, ao faraó, a través de José, através de José, revelándolas a Nabucodonosor, revelando-as a a Nabucodonosor, través del profeta Daniel, através do profeta Daniel, y así por el estilo. e assim por diante. Esa siempre ha sido la forma de Dios. E essa tem sido a forma de Deus. La forma A forma del que revela las cosas ocultas, daquele que revela as coisas las ocultas, cosas as secretas, coisas secretas, que es Dios. que é Deus. Dios es el único Deus é o único que puede revelar las cosas secretas suyas. que pode revelar as suas coisas secretas. Pero el Espíritu que todo lo escudriña, Mas o Espírito que tudo esquadrinha, el que escudriña aún lo oculto, lo secreto de Dios, que esquadrinha até mesmo ocultos, os segredos de Deus, saca os secretos de Deus, de Dios, tira de Deus, obtiene de Dios obtém de Deus esas cosas secretas. essas coisas secretas. El Espíritu es el que capta todas esas cosas O secretas. Espírito é que capta todas Y essas ese es el coisas ángel del secretas. pacto. E esse é o anjo do pacto. Cristo es su cuerpo angelical. Cristo em seu corpo angelical. Por esa causa, Por isso, nadie jamás ha visto a Dios, ninguém jamais viu a Deus. sino que el unigénito Hijo que está en el seno del Padre, Mas o unigênito Filho que está no seio do Él Pai, le ha dado a conocer ele o revelou. a través de Jesucristo en su cuerpo angelical. Através de Jesus Cristo em seu Es que corpo Dios se angelical, dio a conocer en el Antiguo é que Testamento Deus se revelou no Antigo y sigue Testamento. haciéndolo en el Nuevo E Testamento. continua fazendo no Novo Testamento. Lo hizo en los días en que tenía su cuerpo de carne llamado O Jesús fez nos dias que tinha seu corpo de carne chamado y Jesus. lo reveló a través de él Em seguida se revelou através dele. muchas cosas Revelou através dele muitas coisas. y sigue haciéndolo E continua Dios fazendo. por medio de Cristo su cuerpo angelical, Deus através de Cristo em seu corpo a través de los angelical, apóstoles, através dos a apóstolos, través de los diferentes mensajeros de cada edad, através dos diferentes mensageiros de cada y era. así tiene que ser para este tiempo final. E assim tem que ser para este tempo Si hay final. cosas secretas Se tem coisas que secretas están prometidas para ser que reveladas, estão prometidas para serem reveladas, entonces Dios va a moverse en escena então Deus vai se mover em en cima, medio de su iglesia no meio de sua igreja, para revelar todas estas para cosas revelar todas essas y coisas. para hacer todo lo que Él ha dicho que va a hacer, E para fazer tudo o que ele disse que vai por lo fazer. cual tiene que Él enviar un mensajero, Pelo qual ele tem que enviar um Profeta. mensageiro profeta. un hombre con las dos conciencias Um juntas, homem com as duas consciências juntas, al cual Él se revele ao qual ele se y revela. luego a través del cual Él se revele al pueblo y le dé a conocer
todas estas cosas secretas. Em seguida, através do qual ele se revele ao povo e dê a conhecer todas Cosas as que le darán la fe para ser transformados y raptados coisas que darão a fé para serem a la raptados, iglesia del Señor Jesucristo. transformados e raptados à igreja do Senhor Jesus Cristo. Tenemos la promesa Temos a promessa de que va a surgir una carpa catedral en medio del cristianismo. de que surgirá uma carpa catedral no meio do cristianismo. Por lo tanto, Dios tiene que obrar para que eso suceda. Portanto, Deus tem que atuar para que isso Tiene que aconteça. ser en el tiempo correcto, Tem que ser no tempo correto, la edad correcta, a era correta, en medio del pueblo correcto, no meio do povo correto. o sea, el pueblo que esté en esa edad, Ou seja, o povo que en esa estiver etapa de la iglesia, nessa era, nessa etapa da igreja. y por el mensajero de esa etapa de la E iglesia. pelo mensageiro dessa etapa da igreja. Y junto a ese mensajero E junto a esse mensageiro, van a estar trabajando en ese proyecto divino, estarão trabalhando nesse projeto divino. y entonces será Dios a través de esas personas Então será Deus através dessas pessoas, trayendo a materialización trazendo a materialização, todo lo que Él ha dicho que va a hacer. tudo que ele disse que será. Tan simple como eso. Tão simples assim. O sea, el grupo de ese tiempo en donde Dios va a cumplir Ou seja, esas promesas, o grupo desse tempo onde Deus vai cumprir essas promessas, no tiene que decirle a los de las edades pasadas, não tem que dizer aos das eras passadas, queremos que nos ayuden. queremos que nos ajude. No, Não. es para el grupo É para o grupo de la edad que está vigente. da era que está vigente. Esos son los que tienen la bendición Esses são aqueles que têm a bênção de ser colaboradores de Dios de serem colaboradores en de el Deus programa de Dios para ese tiempo. no programa de Deus para esse Y no tempo. van a dejar que la bendición E não deixarão que a bênção se vaya para otro sitio. vá para outro lugar. Van a decir, Dirão, echen para acá esa bendición. tragam para cá essa bênção. Esa bendición la queremos nosotros. Essa bênção nós a queremos. Y por la fe, E pela fé, la palabra revelada a a ellos, palavra revelada a eles, que estarán creyendo, que estarão crendo, trabajarán trabalharão y conquistarán esas e promesas. conquistarão essas Se harán una promessas. realidad en medio de Se ellos. tornará uma realidade no meio deles. Porque el que revela los secretos, Porque aquele que revela o segredo les estará revelando ese secreto estará revelando esse segredo y mostrándoles que es para ellos e mostrando que para eles y mostrándoles cómo deben de trabajar. e mostrando como eles têm que trabalhar. Y estarán brazo a brazo E estarão braço a braço con Dios en espíritu, com Deus em espírito, en el mensajero de su no tiempo, mensageiro de seu tempo, trabajando en ese programa de Dios. trabalhando nesse programa de Deus. Porque en los negocios de mi Padre Porque nos negócios de meu pai me conviene estar, me convém estar, podrá decir, poderá dizer, el mensajero o mensageiro y las personas que estarán brazo a brazo con ese mensajero, pessoas que estarão braço a trabajando braço en com ese esse programa mensageiro, divino. trabalhando nesse programa divino. Ha sido una bendición grande para mí estar con ustedes Foi uma bênção grande para mim estar com vocês en esta ocasión, nesta ocasião, dándoles testimonio dando-lhes o testemunho del que revela daquele que revela los misterios, os mistérios, el que revela cosas secretas. aquele que revela as coisas secretas. Muchas gracias por vuestra amable atención Muito y obrigado por vossa amável atenção. dejo con ustedes al misionero Com vocês, o missionário, Dr. Miguel Bermúdez Marín. Dr. Miguel Bermudes Marinho. Bueno, que Dios le bendiga y les guarde a Bom, todos. que Deus abençoe e guarde a todos.